Who will determine the amount of blessings you will go on with today? Kinsa, unsa ang timailhan kung unsa kadako sa panalangin imong madalain uli ni makaron. It's you. Ikaw ang gihapon. Amen. God. Dili ang Ginoo. Because as the sea is very large, Kay bisan unsa kadako ang dagat, God's provision is very large. ang paghatag usab sa Ginoo dako kaayo ang daghan. But if you ask me Pero kung ako imong pangutan-on, to go get water from the sea, nga mokuha og tubig sa dagat, I will not go with a cup. dili ko moadto nga magdala og baso. I will not go with a drum. Dili ko moadto nga magdala og drum. I will not go with a tanker. Dili ko moadto dito nga magdala og water tanker. I will go and live by the sea. Magpuyo jud ko dinadapling sa dagat. I'll move my house. Ako ibalhin akong balay sa kilid sa dagat. So if I need to drink, So kung kinahanglan ko mo if inom, I need to wash, kung kinahanglan ko mo if hugas, I need to clean, kung kinahanglan ko even maghimos, if I need to sell the water, kung imuha ko inom ka mo baligya og tubig, I am already beside the water. naala ko ibalhin sa tubig. Ecclesiastes chapter 1 verse 7. Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 7. Ecclesiastes chapter 1 verse 7. Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 7. The Bible says, Ingon ang Biblia, all the rivers flow into the sea, ang tanang suba, tubig sa suba mo dungyod sa dagat. for the sea is never full. Pero ang dagat di yun na siya mapuno. All the rivers flow into the sea, Ang tanang suba, tubig sa suba mudong sa dagat, but the sea is never full. pero ang dagat di yun na siya mapuno. It is where the water comes from, Kung una asa gikan ang tubig, that is where the water returns. mausa na ang tubig nga mobalik So dito. when we talk about God's blessing, So kung mohisgot ta sa panalangin sa Ginoo, God's blessing is like water. ang panalangin sa Ginoo sama sa usa ka tubig. So much. Dako kaayo. Amen. If every one of us Na kung kitang tanan, should go to the riverside or the seaside, moadto sa suba or sa dagat, and we go with different volume of containers, ina magdala og kalain-lain kadakon sa sudlangan, the sea will give all of us water, ang dagat mohatag gihapon nato og tubig. but the sea will not even know we came. Pero ang dagat di kani makahibaw nga ni anha ta, nakuan siya. Is that true? Tinuod ba? We will carry water and go on with water, Magdala-dala ta og tubig, unya uli ta dala ang tubig, but the sea has not reduced in size. pero ang dagat wala gihapon na bahubas. That is the God of the redeemed Christian church. Christian Church of God. He will bless you. Amen. Bless me. And he has a lot of blessings. Somebody shout hallelujah. So I'd like you to put your right hand on your chest So gusto ko ibutang nimo imuhang tuo nga kamot sa imuhang dughan. and speak to God within a minute. Kung pakigstorya sa Ginoo sa pipila lang ka minuto. What do you want that God to do for you? Isulti sa iya kung unsay gusto nimong pagabuhaton sa What do you Ginoo want ang Him imo. to do in your family? Unsay gusto nimong buhaton sa Ginoo sa imuhang What do pamilya. you want Him to do for your children? Unsay gusto nimo sa Ginoo pagabuhaton sa imong mga What anak. do you want Him to do for your wife, for your husband? Unsay gusto nimong pagabuhaton sa Ginoo sa imong asawa o sa imong bana. God has so much with Him. Ang Ginoo daghan kaayo nakatumbok sa iyang mga panalangin. Just take 1 minute to talk to God about that. Kuhaa lang ang usa ka minuto para sa pakigstorya sa Ginoo may The tungod blessing sa. is about to fall now. Kaya ang panalangin maabot na kanato karon. Don't be quiet. Speak to God. Ayaw lang paghilo-hilo pakigstorya sa Ginoo. If it is healing you want, tell Him, Lord, I need healing. Kung kaayuhan man ay imong gusto, sulti siya, Ginoo, gusto ko ang kaayuhan. If it is blessings you want, God, I need blessing. Kung gusto ka ang panalangin, sulti sa Ginoo, Ginoo, gusto ko ang
word of wisdom, telling God, I need wisdom. Kung gusto ka og kaalam, sultihi ang Ginoo, Ginoo, gusto mo og kaalam. If you want promotion, tell God, I need promotion. Kung ganahan ka og promotion, sultihi ang Ginoo, Ginoo, gusto ko